Book 2 7 7 Tal Tal Jeg tæller 1 2 3 1 2 3 Jeg tæller til 3 Jeg tæller videre. 4 5 6 4 5 6 7 8 9 7 8 9 Jeg tæller. Du tæller. Han tæller. 1 Den første. 1 Den første. 2 Den anden. 2 Den anden. 3 Den tredje. 3 Den tredje. 4 Den fjerde. 4 Den fjerde. 5 Den femte. 5 Den femte. 6 Den sjette. 6 Den sjette. 7 Den syvende. 7 Den syvende. 8 Den ottende. 8 Den ottende. 9 Den niende. 9 Den niende.